des variables CSS? Et ouais, ça existe. Vous vous demandez sûrement à quoi ça sert, puisque dans CSS, il n'y a pas moyen de faire de boucles ou de conditions. Eh bien, les variables permettent de mémoriser une valeur, de la modifier et de l'utiliser après. Dans d'autres langages comme JavaScript, on utilise les variables dans des while, des for ou des if. Mais comme ça n'existe pas dans CSS, elles sont utilisées en tant que variables globales. Partons d'un exemple. On veut ici attribuer la même couleur à deux éléments. C'est une bonne façon de faire, à petite échelle. Mais quand le code devient grand, il vaut mieux extraire ces valeurs pour les rendre globales. Ça a évidemment comme avantage de pouvoir modifier la valeur à un seul endroit, mais aussi de s'assurer une certaine constance des valeurs utilisées, comme pour un thème par exemple. Concrètement, pour faire ça, on pourrait extraire la propriété et l'attribuer à tous les éléments qui en ont besoin, comme ceci. Sauf qu'en faisant ça, on se rend compte que le CSS va avoir beaucoup de propriétés uniques attribuées à chaque élément qui en a besoin. Figurez-vous qu'il y a mieux. Ce n'est pas pour rien que dans cette vidéo, on parle de variable CSS. Bon, venons-en aux faits. Voici une variable CSS. Elle se trouve généralement dans la route pour que tous les éléments héritent de ces variables globales. Vous pouvez voir qu'elle se distingue d'une propriété de par leur double tiret suivi d'un nom qu'on est libre de choisir. Maintenant, pour l'utiliser, on fait appel à la fonction CSS var. Cette fonction permet de récupérer le contenu de la variable. En vérité, on n'appelle pas ça une variable CSS, on appelle ça une propriété personnalisée. Notez que la fonction var peut prendre un second argument qui est une valeur de recours si la valeur de la variable n'est pas validée par la propriété. Donc c'est si jamais j'utilise une couleur là où on me demande de mettre une taille. Et voilà, on a notre solution. Maintenant, quand je veux utiliser la couleur Steel Blue, j'utilise la propriété personnalisée, donc la variable, à la place. Et quand je veux changer la couleur, je n'ai qu'à le faire dans la route. Le seul problème, c'est qu'il faut penser à utiliser un nom général pour la variable. C'est une bonne pratique à adopter pour rendre le code plus compréhensible. Dans ce cas-ci, c'est une mauvaise idée de nommer ma variable banana, puisque je vais devoir changer le nom partout. Petite astuce, pour changer le nom de la variable partout où elle est utilisée, on peut faire F2 dans Visual Studio Code au lieu de remplacer manuellement tous les noms. Donc voici un exemple de nom pour les propriétés personnalisées qui est plus correct. Mais sachez qu'il existe plein de valeurs qu'on peut stocker dans les variables. En fait, il est possible de stocker toute valeur qu'on donnerait à une propriété. Ça peut être une couleur, une taille, ou bien même un ensemble de valeurs, comme pour définir une ombre par exemple. Donc pour shadow, j'ai mis 1 pixel, 3 pixels et puis une couleur. On voit ici que j'ai défini 3 tailles différentes. Eh bien, il y a un dernier truc que je peux faire avec les variables. C'est des calculs. Regardez ici. Je définis la taille small, puis je définis les autres tailles à partir de ça à l'aide de la fonction CSSCalc qui me permet de faire des calculs dans CSS. Du coup, il y a également moyen de faire des calculs avec des variables. Donc ici, je prends la valeur de la variable small, qui est 16 pixels, et je la multiplie par 4 pour medium et par 16 pour obtenir large, ce qui me donne respectivement 64 pixels et 256 pixels. Mais attention, il est important de laisser un espace de part et d'autre du signe de l'opération, qui est ici la multiplication, mais qui pourrait être la somme, soustraction ou la division. Et ce qui est magique, c'est que la fonction fait des conversions d'unités toute seule, donc on peut par exemple additionner des pixels avec des pourcentages sans problème. Voilà,